Total na 5,845 pamilya o 27,189 individual ang apektado na kan Shearline sa Bicol Region. Basado sa record kan Office of Civil Defense o OCD Bicol kasuudma, 64 pamilya o 205 individual halos sa 6 na barangay sa Jovellar, Albay ang apektado na kan sunod-sunod na pag-uuran. 35 pamilya o 1,068 individual ang nasa evacuation centers mantang 29 pamilya o 92 na individual ang nakisirong sa luwas kan evacuation centers. Sa Camarines Sur, 594 pamilya o 2,913 individual halos sa 6 na barangay ang apektado man. 57 pamilya o 228 individual ang pig-evacuar na sa manlain-lain na evacuation centers. Sa Catanduanes, 1,415 pamilya o 6,955 individual halos sa 17 barangay ang naapektaran man kan Shearline. 4 na pamilya o 11 individual ang nakikisirong sa luwas kan evacuation centers. Sa Sorsogon, 3,772 na pamilya o 17,116 ang nai-record na apektado halos sa 19 barangay. 228 pamilya o 727 individual ang nasa evacuation centers. Mantang 710 na pamilya o 1,859 individual ang nai-record na nakikisirong sa luwas kan evacuation centers. Sa general public po ay sumunod po tayo sa ating mga local DRM offices, sa ating mga municipal or city DRM offices kung kailangan po ba natin mag-evacuate or kung ano po ang kanilang mga paalala para ma-ensure po natin na safe po tayong lahat. And may possibility po kasi na baka this weekend ay makaramdam pa po tayo ng mga pag-ulan. So, ang ating mga local government units ay nandyan po para in case na kailangan po nating magsagawa ng evacuation or any other response activities, ay sila po ang katuwang po natin para lahat po tayo ay safe po ngayong darating na weekend sa mga pag-uulan. Katakod kan padagos na pag-uuran, 24 barangay sa rehiyon ang nakapagkurit na nin pagbaha. 11 sa syudad nin Sorsogon, 9 sa syudad nin Legazpi, 0 sa Donsol Sorsogon, 0 sa Caramoan, asin 2 sa Nabua, Camarines Sur. Kasubagong aga, may mga nai-record naman na pagrasay nin daga sa syudad ni Legazpi asin sa Catanduanes. May mga unpassable o daiman pwedeng agihan na spillway dahil sa pagbaha asin pagrasay nin daga. Araw sa syudad nin Iriga, Maanito Albay, Huban Sorsogon asin Nabua, Camarines Sur. Mientras tanto, sigun sa Pag-asa, mamamatian pa ang moderate to heavy rainfall na darakan Shearline sundo sa Lunes. Asin makaka-eksperyensya pa ang rehiyon nin katamtaman hasta sa makusog naman na duros, halos sa norte subangan na pig sa sabat kan amihan o northeast monsoon. Bali yung pag-uran na ini, since sa aga, itang mga ine-expect na mga pag-uran, lalo na po digdi sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, pinapag-ingat na po sa mga, lalo na po sa mga hababang mga lugar, tapos yung mga prone sa baha, as in mga prone sa landslide, na permi po kita makipag-coordinate sa mga local disaster risk reduction management officer sa kada munisipyo. Gayon din po kung ikaw po kitang Facebook, permit na kitang maghiling kang update digdi sa Pag-asa Southern Luzon para update kita sa mga nasabing mga panahon ganyan. Katakod kay niliwat na nagpagirumdom ang ahensya sa publiko na pirming aramon ang kamugtakan kan panahon nga ni makaibitar sa mga posibleng distroso na darakan Shearline. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.